Inn khenna pen a thupi mahmah ahi in ah, tu nunga i gen bangmah in ah, piansakna ni guk, ni sagih ni, tawlngak ni le. Hey, Ben, morning, morning. Hi in ah, Jesu pen patna le a tawpna hi cih bangmah a, na khempeuh tun gentehna in ah, ci suai le hang. Jesu pen hi tengah, tu lai Jesu pen a beisa in ah, hi tengah nidang amah pen tanglai a Jesu pen bel Jehovah, Jehovah kici in ah, tua i kei le the Lord kici in ah, the angel of the Lord cih dan khawng a kisam in mate. Khangno teng hong tun te dim lian veng e. En, tu nunga i gen bangmah in ah, hi leh ma pen a kizom kik ai maw, hi lam le hi lam a kizom kik hi in ah. Tua hi ciangin Pasian pen Alpha le Omega, a patna le a tawpna. Aman hi teng pana, a pat pana a tawpna ding dong na na gel khol khin in ah, a pat pek pana Jesu pen which was, which is ci in ah, hi tengah, hi teng pen a mai-ah which is ci in ah, tua tak ciangin hi tengah which is to come ci in ah, amah hong pai lai ding. Tua hi in tanglai pekpek a Jesu pen the Lord, Yahweh cih bang. Tua takteh mi banga hong kilat tak ciangin the angel of the Lord ci in ah, the angel of the Lord cih pen tanglai pekpek a a kici hi in. Ahi hang which is cih takteh amah hong pian tak ciangin, amah hong pian khit pen the angel of the Lord cih om nawn lo Lai Siangtho sungah maw. Hi in ah bang bek om hiam cih leh an cih kizang maw. An angel of the Lord cih, the tangah an kizang in ah, hih langsiah pen the angel of the Lord cih a kigenna khempeuh Jesu hi ci maw, vel maw. Tanglai pekpek a amah pen Yahweh a kilang, the Lord a kilang. Ahi hang which is tak ciangin amah pen Jesu hong hi in ah. Tua hi ciangin Jesu a dingin pen mah tangtawng a patna le a tawpna dong amah a om hi in ah. Grammar ama dingin pen a tawntung a I am Pasian hi den mate. Tua hi ciangin Abraham tungah a kilatna bangah I am that I am na kici in ah, ama dingin pen a tawntung a I am na hi den mate. Hi in amah pen hi tengah Jesus a hong kilang. Hi in tu laitak pen aman ei a dingin high priest hong sepsak mate. Tua takteh which is to come ci, nidang hong pai lai ding amah pen kumpi hong hi ding. Tua hi ciang hih kikal sung khempeuh pen hun khenna hi mawk ahi ve. Hih kikal sung thu a kisinsin na hi in ah. Tua hi ciangin Jesu pen na na thupi mahmah, thu i nget khawng ciangin Jesu min suangin thu kong ngen hi cih pen en ka gen bangmah i zat tangtang ding. A tawpna pen uang zat mahmah ding ci lai ka hi maw. En tua hi ciangin na tapa Jesu Khazih min suang, pawlkhatte bang Nazareth khua Jesu Khazih min suang mate. Sihna zo a thokik Jesu Khazih min suangin thu kong ngen hi cih pen Jesu pen na na thupi mahmah mate, Jesu min pen na na thupi mahmah in ah. En tua hi ciangin Khristian ten thu i nget tak ciangin i thungetna mah tawh ama min pen a patna pana zong pahtawi a tawpna zongah deihtaka uang taka hih ding cih pen Jesu min bang min dang khat zong om lo hi mawk ahi ve. En amah pen tanglai peka ompa, tu laitaka ompa le hong pai lai ding Pasian. Tua hi mawk in ah hih kikal thu teng khempeuh pen dispensation sungah in namnam ah banban ah sin to ding hi hang maw. In ci bang mah in ah dotnop om leh a kikal ah na na ciamtehna tawmvei ta minute 10, minute 15 cih bang ta kidong kiaukiau le hang. En, ei kiang ai teh Sia Mung Tawng, Sia Khampi zong om ai teh maw. En, am bawl in ah i theih loh a om leh kipaisan lo in ah kikum toto le hang cih tua gen nuam hang maw. Tua en tun minute 20 sung khawng bek nei hang in ah hih tengah a masa penpen the creative ages ci in ah piansakna, Piancil a lian 1 a neu 1na ah, in the beginning God created the heaven and the earth ci in ah. In the beginning ci pen, beginning ci pen bang a ding ai tam guai? A patna ci pen bang a ding a kipatna ai tam? Bang a ding a kipatna hi in na om uh? Beginning cih pen mate. Pasian in pen kipatna nei ngiat lo hi mawk ai maw. Ama pen ama le ama om Pasian hi na. Tua hi cianga in the beginning a cih takteh na khempeuhte i kipatna ahi ve maw. Pasian kipatna hi lo, na khempeuhte i kipatna mate. In the beginning, in the beginning a ci mate, Mangte pau aw. Tua bang cingcing le ngei nangawn in kici thei nawn lo thei. In the beginning kici kei. In Piancil a lian 1na, in the beginning God created the heavens and the earth ci in ah. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci in. Tun hih tengah i gelhna the original mate, tua i kei leh pre-Adamite earth ci in ah, Adam i pian ma thu a i kei leh original ci in ah. Hih tengah Piancil a lian 1 le a lian 2 kikal tun hih tengah the original a i kei leh pre-Adamite in Adam pian ma hun cih pen. Hih tengah Piancil a lian 1 a neu 3 pan 5na ah en le hang. Ni khat ni-in Pasian khuavak piangsak hi ci ong zom ahi ve. Pasian in khuavak om hen ci hi. Tua ciangin khuavak om pah hi. Pasian in tua khuavak hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in khuamial panin khuavak khenkhia hi. Pasian in khuavak pen sun ci-a, khuamial pen zan ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tunga ni khat ni ahi hi. Tua in ah ni khat ni-a Pasian khuavak piangsak, sun le zan piangsak in ah, a hiang hih tengah Piancil a lian 1 a neu 1 pen tua ma pek thu a sin ding hi ve. Tua hi cianga Piancil a lian 1 a neu 1 le hih a neu 3 kikal pen mi tampi takin kum a million banga kihal ding hi a ci e maw. En, tua hi tak ciang Piancil a lian 1 a neu 1 pen ni khat ni-in ah khuavak bawl hi a cih hi nai lo ahi ve. Tua hi ciangah hih the original ahih kei leh Adam pian ma hun thu cih pen the creative ages cih tua i sinna dingah a na thupi mahmah khat na hi mate. Hih kikalah lungngaih ding tampi tak na na om maw. Tua hi in ah Piancil a lian 1 a neu 3 pan 31 ah bel Pasian in ni khat pana ni nih, ni thum, ni guk dong na a bawlna, ni khat ni-in tua bawl, ni nih ni-in tua bawl ci-in ah, ni guk ni-in ganhing mihing bawl, ni sagih ni a tawlnga cih, ni khat khit ni khat a bawlnate ong gen in. Tua in pen hih teng na na piang khin in, the original of earth cih na na piang khin mate, the original of universe na na piang khin. Tua hi ciangah den a i gen bangmah a million bang kihal khin ding a na cih, a ci zong na na om in ah. Tua hi ciangah tua pen tuni-in ah a neu 3 pan 31 tua piansaknate pen bang ci hiam cih leh restoration of the earth ci-in ah, leitung ngah kikna hi ci maw. Leitung ngah kikna hi ci-in ah. Tua hih restoration of the earth, Pasian in khuavak, ni khat ni khuavak bawl a banbanah a bawl ma-in leitung in pen form nei lo hi, formless a om maw hih. Leitung pen form nei lo. Tuna ni khat ni-in ah Pasian in tua bawl ci. Ka khut bel hi ciang hi phot. Ciang nang tha san ke ka ke. pen ni khat ni a tua bawl cih, tuni piansak ma, Adam pian ma hun cih pen, tua pen formless, form nei lo hi ci maw. Leitung in ah bangmah lim le mel nei lo. Tua dan a form nei lo a khuamialpi le tuipi in tuamcip hi ci mawk ahi ve. Tuipi in tuamcip. Tua hi in ah Peter in ah, Peter nihna a lian 3 a neu 5-na ah, in Peter in leitung masa pen tui in a tuamcip bangmah in ah a kisiat taksiat na zong Pasian in ah tuicim mah tawh sawpsiang hi ci in ah Peter nihna a lian 3 a neu 5-na na gen in, teng a hong sim leng. Amaute in a kitheihmawh bawl uh thu pen tanglai pekin Pasian in ama kampauna tawh vantung le leitung na piangsak hi. Tui sung panin tui mah tawh leitung na piangsak a, tui tawh a piansak leitung pen tui mah tawh na susia leuleu hi, na ci ahi ve. Hi pen Adam pian ma original of earth thu a na gen na hi gige Peter in ah. Hin tua sung panin tui mah tawh leitung na piangsak a, tui tawh a piansak leitung pen tui mah tawh na susia leuleu hi, na ci. Sagihna ah, tu-in Pasian kampauna mah tawh mei tawh haltum dingin tu-in a om vantung le leitung a kikoih cing hi a, Pasian a um lo mite thu kikhenin a kisuksiat hun ding bek ngakin a om hi, ci. Tua hi in ah Adam pian ma hun, ni khat ni in ah khuavak bawl, ni nih ni in tua bawl ci a banban ah a piansak ma hun in ah leitung pen formless, bangmah lim le mel nei lo, tuipi tawh kituamcip. Hi in ah Peter in tuipi tawh a bawl leitung pen tui mah tawh sawpsiang hi, ci in ah na na gen hi. Hi in tua khit tak ciangin ah a nihna ah, the chaotic earth mah te, a kisia leitung ci in ah tua a nihna thulu, tua thulu tawh sin ni in ah. Hin tua hi ciang a hih leitung, original leitung pen, den a i gen bangmah in ah formless a om, tuipi in tuamcip, khuamial in tuamcip, tua pen bangtan tua ci bang a om hiam cih kuaman thei lo mah te. Kuaman thei lo in ah Piancil a lian 1 a neu 1-na zom ah a neu 2-na bang hong gen hiam cih leh, leitung in lim le mel nei lo in a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi, ci. Tua khit takteh Isaiah lian 45 a neu 18-na ah, vantungte a piangsakpa amah Pasian, leitung piangsakin a bawlpa, a kipsakpa, a awng thawl dingin bawl loin ten nadingin leitung a piangsakpa Topa in hih bangin ci hi. Kei pen Topa ka hi a, kuamah dang om lo hi, ci maw. Hin na khempeuh a kipiansak ma, den a i gen in the beginning i cih pen na khempeuhte i piancilna hi in, tua ma pekpek a Pasian na na om khin in ah, Pasian in Adam pian ma pek a leitung, vantung, universe na bawl khin in, a hiang tua tengah leitung in pen lim le mel nei lo. Hin tun a banban in ah Pasian in ah nate hong bawl ding na hi in. Tua khit tak ciangin ah, Adam le Eva pian ma hun in, hih tengah Adam le Eva pian ma hun in ah Satan pen om khin dan hi maw, kai maw guai. Hih tengah Lucifer, hih tengah Lucifer. Tua i gen pen bel hih sung teng thu hi maw, kai maw, hih sung teng thu hi maw, kai maw. Ni pan a Pasian in ah leitung pen restoration of the earth ci in ah, tuipi le khuamialpi in a tuamcip pen Pasian in tua teng pen hong khenkhiam a, tua leitung hong dawksak in, leitung hong zem in, leitung a ding a nate a banban a hong piangsak mate, singkungte, lopate, mihingte, ganhingte a banban a hong piangsak in, tua ma pekpek a vantung mite na na om khin, Lucifer na na om khin hi maw, kai ve. Tua hi ciang a hih original of earth cih ma pek in ah Lucifer pen bangtan om hiam cih kithei lo mah tawh. Hih Lai Siangtho sungah Tyrus kumpipa ci-in ah na na gen in ah, Ezekiel a lian 28, a neu 12na ah Lucifer thu na na gen in. Tua hi ciangah hih Lucifer omna pen Adam le Eva a kikoihna leitung Eden huan hi lo kha ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen in ah, tua pen the Eden of God ci-in, Pasian Eden huan ci mawk ahi maw. Pasian Eden huan ci-in tua pen hih Adam le Eva a kikoihna leitung hi lo kha ding hi a cih zong om in ah, tua hong simsuk ning in ah, Ezekiel a lian 28, a neu 12 pan hong simsuk ning ei. Mihing ahi Ezekiel aw, Tyre kumpipa in a thuak ding tawh kisai-in tamlawh inla, Topa Pasian ahi keima thugen hih bangin gen in. Nidang lai-in mi kicing etteh pha khat na hi a, pilna le hoihna tawh a kidim na hi hi. Pasian Eden huan sungah, mate, Pasian Eden huan sungah nang na teng a, ci-in ah, suang manpha nam khempeuh tawh na kizem hi, ci-in ah, a suang manpha nam teng hih tengah gen suk diudeu in, mate. En tua teng lo kei ni in ah, nang tua nam khempeuh, tua suang manpha nam khempeuh pen nangma kizepna hi a, kham tawh kibawl kizepna tampi tak zong na nei lai hi. Hih khempeuh nangma adingin na suah ni-in a hong kibawlsak ahi hi, ci mawk ahi ve. In Lucifer a suah ni-in ah tua teng khempeuh kibawlsak, tua teng khempeuh tawh kizem. Tua laitaka pen hih leitung pen formless a om lai, mate. Tuipi in tuam lai, khuamial in tuam lai, formless a om lai. Hih in ah restoration of the earth cih pen om nai lo, mate. Tua laitakin ah Lucifer pen the Eden of God, mate, God's Eden, Pasian i Eden huan sungah suang manpha nam kim tawh kizem in ah kikoih hi, ci. Sathau a kinilh cherubte nang ka hong cingsak a, ka mual siangtho tungah nang na teng a, ci. A te zeizai suang manphate lakah nang na vak kawikawi hi. Gamtat siat ding na kipat ma hun ciang dong na suah tunga kipanin na gamtatna khempeuh paubanna khat beek om lo hi. Na sumbawl luatna hangin mi ngongtat na suak a, mawhna sungah na tung kha hi. Tua ahih manin ka mual siangtho panin nang ka hong hawlkhia a, ci maw. Pasian in tua mun pan a hawlkhia ta. A te zaizai suang manphate lak panin nang a hong cing ding cherubte in nang a hong hawlkhia uh hi. Na melhoihna na kisaktheihpih kha a, na minthanna in nang hong haitatsak hi. In leilak ka hong denna a, ci, kumpi dangte hilhkholhna in nang ka hong koih hi. A man loin sum na bawl luatna hangin, tua bang na mawhna hangin na biakna munte na siasak hi. Tua ahih manin khuapi sung ka hal a, a vekpi-in kangtum mang hi. Nangmah a hong en mi khempeuh muhna ah vut le vai ka hong suah hi. Tu-in nang a maimang paisuak na hi ta a, nangma tuah bang a tuak kha ding uh, nangma tuah bang a tuah khak ding uh, nang hong theisa minam khempeuh lau-in a ling uh hi, ci-in ah na na gen hi-in ah, hih tengah i gen nop in ah, hih leitung, ei tenna leitung pen a pian ma in ah Lucifer pen Pasian Eden huan ah na na om khin hi mawk ahi maw. Pasian Eden huan ah na na om khin, Pasian in suang manpha namkim tawh na na zem, na na zem khin. Tua ahih ciangin mawhna dawimangpa i cih pen, mawhna i cih limlim pen Pasian in ah Adam le Eva a pian ma pekpek a na na om khin hi mawk ahi ve. Mawhna pen maw. Hin tua hi-in ah Mate sungah hell gam pen dawimangpa le a nungzuite a dinga kibawl hi ci ngiat in ah. Tua ciang Lai Siangtho siamte in hih the restoration of the earth mate, leitung a kingah kik ma, Adam pian ma a leitung a om ma in ah hell gam pen om khin hi a ci ve maw. Hang hiam cih leh Pasian in hell gam pen dawimangpa le a nungzuite a dia a bawl hi ngiat. Mihing ta dia a bawl hi lo limlim ahih cianga Adam le Eva a pian ma limlim a hell pen om khin hi ta. In bang hang hiam cih leh dawimangpa le a nungzuite a dia kibawl khin. Tua hi inah Adam le Eva a pian ma limlim a dawimangpa pen Pasian huan ah na om inah amah pen na mawh khin. In Lucifer hihna pana Satan hihna mun ong tung khin mate. In tua hi tak ciang ah mihingte pian ma limlim inah hell gam pen om khin hi cih maw. In tua hi cianga hell gam pen mihingte a dia kibawl hi lo ai ve. Mihingte a dia bawl pen Johan sungah bang ci, note omna ding mun bawlkholh in ka pai ding hi ci, mihingte a ding a ong bawlkholhsak pen vantung na hi inah hell pen bel dawimangpa le a nungzuite a dinga kibawl hi ci inah na na gen maw. Tua hi inah Lucifer i cih pen hih tenna leitung limlim a pian ma inah amah na na om khin hi. Mawhna cih pen na na om khin hi cih maw. A masa inah tua gen nuam hang ei. Tua hi inah Eden huan, tua hi hih tengah Garden of God ci inah Pasian huan ci inah tua pen Adam le Eva omna Eden hi lo cih mate. En vantung mite tenna Pasian mual siangtho ci inah na khempeuh a kicinna mate, hoihna na khempeuh tawh a kituam. Tua mun paninah Lucifer pen hong kilawnkhia inah Satan hong kici mate. Mangmuhna lian 12 a neu 4-na ah a mei tawh vana om aksi seh sawm suah seh khat vatkhia in leilak a denna hi ci inah Lucifer zong khauh pai mahmah hi ve, a mei tawh tua vantung mi khempeuh mate, vantung mi khempeuh hih tengah seh sawm suah seh khat vatkhia inah leilak a denna hi ci, amah guak hong tuaksuk het lo mate. Hen dawi a lawm ding teng khempeuh Lucifer pana Satan min ngah inah tua teng khempeuh hong tuaksukpih mate. Tua inah Timothy masa lian 3 a neu 6-na ah Khristian a suak tungte zong hi lo ding hi ci. Ei tengah bang tawh kisai a om hiam cih leh tua bang mi thakte kiphatsak, tua bang mi thakte kiphatsak thei a, dawimangpa bangmah in thukhenna a thuak mite hi kha ding hi ci. Tua khit teh Isaiah lian 14 a neu 12-na, nang khuavak ta zingsol, Babylon kumpipa aw, vantung panin nang bangci kiat na hi hiam? Minamte a niamkoihpa ahi nangmah leilak dongah hong bangci kiphukpai ahi hiam? Nang in na lungsim sungah vantungah ka kahto ding hi. A sangna mun Pasian aksi tung pekah ka kumpi tokhom ka koih dinga, leilu lam pekah kikhopna mual tungah ka tu ding hi. Meite tung pekah ka kahto dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, na ci hi. Hen tua khit tak ciangin ah Efesa a lian 6 a neu 12-na, eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih lak a om ukna aana a nei hih leitung khuamial a ukte, aw, hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi ci. Tua hi cianga i gal khempeuh pen tua hong hi ta e maw. Lucifer, vantung Pasian Eden huan, Pasian mual siangtho pana hong kilawn khesuk inah hih leitung mite a dinga Pasian a bawl hih leitung huih lak hong uk ahi ve. Amau omna pen vantung thuap nihna kici inah huih lak, hih space lak hong uk hi inah, eite kidopih pen tua huih lak a uk vangliatna neite hi ci maw. En, tua ciang sin ni inah, maitak ciangin ah the present earth cih tu laitaka i tenna leitung maw. Tua mai nipi tak ciangin ah hih sin ni in, tua bilbial teng hih phot in ah tua sung teng kikupna nei dih nei guai, bang teng na phawk thak uh om hiam ah. Dawi vantung mi pen seh thum suah seh khat ei na hong kiasuk pen. Seh khampi tua dan in ah seh thum suah seh khat mate. En, Vantung mi pen bangzah pha hiam cih Lai Siangtho sungah kisim zo lo a tam maw. Ina yang dawimangpan pen seh thum suah seh khat hong tuakpih hi. Ci ngiau in tua khempeuh pen pawlkhat bel Piancil a lian 6 pana a gilo zaw deuh teng pen Tartarus cihna a kikhum ci phina hi tengah a gilo zaw deuh teng a kikhum ahi ve. Tu laitaka i thuak lah teng pen a cing zaw deuh teng, a migi zaw deuh teng huih lakah, Efesa lian 6-na sungah eite do pen ci le sa hi lo. Huih lakah uk aana a neite mate, tuate tawh kido hi hang cihna. En tua dawimangpa in pen ama lungsim, ama kiphahsakna teng mihing lungsim sung hong tuan hi lian ahi ve. In Adam le Eva hong mawh tak ciang Adam le Eva in dawimangpa bangmah a, a piangsakpa Pasian mai-ah a khut tum un a zial pah lian mate. Amau ut banga na gamta pah lian in a piangsakpa na awlmawh lo. Tua hi ciang a dawimangpa lungsim pen a vom lian, tua lungsim pen a suahpih lian ahi ve. Mihingte in pen maw, in mawhsa suak hi lian mate, kiphahsakna, huaihamna, duhhopna, hazatna, angsung khualna cihte pen sin tawm kul peuhmah lo. Dawimangpa in a ama hihna teng Eden huan pana hong tuh lian mate. Mawhna khaici hong tuh lian. Ci hi hei leh, Paul Sang bang en a question. I kikum ding khat hong sung dih bo, guai kikum deda dih ni. Tua ciang gen ni na tuni laklawh pian in mate kipat.